Wɛlkɔm bak, wɛlkɔm bak. So naw lɛ wi sɛtul, jɔs de kɔntinyu. So wi nɔ go ripit egen previously on, yu no, di external sources dɛn on Mr. Ben Kaifala, bɔt wi de ɛkspɛkt gret tin dɛn frɔm am, yu no. So gud mɔnin to una we jɔs de jɔyn mi. So naw wi de kam tɔk ɔf denomination dɛn. Denomination dɛn. Ɛn wan tin we intrɛst mi, ɔ wan tin we de ple na mi maynd, yu no, sins ɔl wi denomination dɛn, mebi na onli wan spɛsifik wan we wi go se i riprizɛnt Sierra Leoneans dɛn 100%. Wɛl, a nɔ go want se 100% bikɔs egen, wi nɛva no usay Bai Bureh, yu no, in blɔdlayn stat ɔ usay i kɔmɔt. Wi nɔ no usay in ancestors dɛn kɔmɔt probably, bɔt wi no se in Bai Bureh na Sierra Leone na in i bɔn. So a wan opin una tɔt dɛn smɔl bifo wi kɔntinyu. So tide, bifo wi go smɔl ɔn istri, ɔn dis nyu 20 leones, wi kin se 20,000 leones, bɔt naw di nyu currency in nem na 20 leones, ɛn dis na di ayɛst currency we dɔn kɔmɔt. A nɔ no if una de si am. Dis na di 20 leones, yu no. Ɛn di uman in nem we de pan dis 20 leones, na in wi de kam tɔk ɔf tide. Na in wi de kam tɔk ɔf tide. Ɛn dis uman in nem na Constance Agatha Cummings John. Constance Agatha Cummings John. Na dis uman wi de kam tɔk ɔf smɔl, yu no. Bɔt egen, bifo wi stat dis tɔpik, ɔl di currencies dɛn, wi nɔ de tray fɔ pɔynt Maada Bio, luk, pul dis out of the way, bikɔs a nid fɔ put am so. Wi nɔ de tray fɔ pɔynt se Maada Bio dɔn du sɔntin rɔng. Nɔ, nɔ. Wi kin se Maada Bio jɔs du a continuation of di rɔng we dɔn de kɔntinyu. His Excellency Dr. Julius Maada Bio. Na so mi go put am. I nɔ du ɛnitin rɔng, bɔt i jɔs jɔyn pan di rɔng we bin dɔn stat ɛn stil de kɔntinyu, we mebi in bak nɔ no mɔch ɔf. Bɔt at no wan angle, wi nɔ gɛt ɛni prɔpa representatives dɛn na wi currency dɛn we riprizɛnt Sierra Leoneans dɛn, ɛksɛpt Bai Bureh, which starts with wetin? Di 1,000 leones. Di 1,000 leones. Di 1,000 leones ɔlwez stat wit Bai Bureh. Ɛn wi ɔl no Bai Bureh in istri. Egen, wi de diskɔs ɔf denominations dɛn, yu no? Ɛn no mata aw di mɔni chenj, bɔt i stil na di sem. I stil na di sem. Na di sem valyu. Yu no? So naw, lɛ wi kɔntinyu. Di sɛkɔn wan, Wallace Johnson. 2 leones. Previously, wi go se 2,000 leones. Bɔt dis na 2 leones. Wallace Johnson, di nem insɛf dɔn spɛsifay se na a Creole ɔ i gɛt a background of being a Creole. Bikɔs na di Creoles dɛn kɛr da sɔnem de. Ɛn wi go it smɔl ɔf dis, yu no, dis eria bɔt dɛn wi Creoles dɛn. Ɛn wan tin bak a wan it bifo a kɔntinyu. A wɔnda if di Creole dɛn ɛksaytɛd bɔt dis 20,000, I mean, bɔt dis 20 leones. If dɛn prawd, if dɛn ɛksaytɛd, if i mek ɛni difrɛns dat dɛn gɛt a fimel we bilɔng na dɛn yon trayb, bikɔs sɔmbɔdi, trade we a bin de tɔk ɔf istri, a se Creole na a trayb, sɔmbɔdi wan dispyut wit mi, bɔt a nɔ bin agyu go fa wit di pɔsin, yu no? So a de wɔnda if di Creole dɛn prawd ɔ ɛksaytɛd dat, yu no, Maada Bio faynali du sɔntin ɔlso, a go se, fɔ el di Creoles dɛn, fɔ sho dɛn se dɛn signifikant na dis kɔntri, yu no? So a wɔnda if di Creoles dɛn prawd ɔf dis. Bɔt naw, lɛ wi kɔntinyu. Wi dɔn tɔk ɔf di 2,000 leone bill, Wallace Johnson. Naw egen, di tɔd wan, di tɔd wan. Naw, wɛl, wi go se di fɔt wan. Yu no, a dɔn sho una tri. Di 5,000 leones. Di 5,000 leones. Dis, wi no se na Sembeh Pierre. Sembeh Pierre. Ɛn egen, a de wɔnda if ɛnitin go riflɛkt to wi yon istri. Bikɔs udat no di istri ɔf Sembeh Pierre, Yu wɛl no se nɔto a born Sierra Leonean. Nɔto ya i originated frɔm. Yu no, na a slev we dɛn pik ɔp na di coast of Africa. Yu no, a biliv se a dɔn gi una history of this, bɔt a wan narrate am to di east part of Africa, we migrated te go to di Cuban areas dɛm, yu no, et cetera, et cetera, te rich overseas. Yu no, bɔt egen, a no, ɛn wi de tɔk of di ancestors dɛm o. Ɛn Sembepio, mi, a truly biliv se i gɛt an American heritage, na an American or a British per se. A nɔ wan kɔnfyus mi history fɔ gayd una with the wrong information. Bɔt wit di colonial masters dɛn, na tu settlements dɛm, wɛda yu de na England ɔ yu de America. Yu no, ɛn dɛn tu ples dɛn ya, dɛn kin ebul navigate yu go Canada, Australia, et cetera, et cetera. Yu no? So egen, mi, a nɔ tink se Sembepio na, yu no, a Sierra Leone born. Wi no se dɛn solicit am frɔm awt fɔ kam du a wok, which was a missionary work. Yu no, once Salone bin risiv its independence, ɛn dɛn bin de tray fɔ fri sɔm slev dɛm, sɔm slev dɛm we nɔ wan go na Jamaica, we tek di option fɔ kam na Africa, yu no, na wan of di individuals dɛn ya. Yu no? So Sembepio in roots nɔto Sierra Leonean. Bɔt wi gɛt am na wi 5 leone bill. Na wi 5 leone bill. So this reflects to you? Na a kwɛstyɔn. Yu no? Ɛn dɛn di ɔda, yu no, paradox, wi gɛt di 10,000 bill. Wi go se 10,000 leones. Yu no? Bɔt dis, i nɔ gɛt ɛni pictorial of a person. I jɔs gɛt, yu no, a bird. Yu no? So na wi denominations dɛn dis. No proper representatives of Sierra Leoneans dɛm, except Bai Bureh. Ɛn wi no also dat Sembepio, yu no, wi nɔ rili no which tribe i bilɔng, bikɔs nɔto a Sierra Leonean. Wi nɔ go se na a Mende ɔ na a Temne ɔ na a Fula ɔ na a Limba. Nɔ, na bin anɔda tribe frɔm anɔda African coast we ɛnd ɔp fɔ kam na Salone. Yu no, bɔt wetin apin? Dɛn bin cultivate am na di Mende eria. Wi kin put am so. Di Mende dɛm bin valyu wetin wi kɔl education. Dɛn bin si di value of education. Yu no, so we Sembepio kam Salone, di Mende dɛn tek di advantage fɔ cultivate am, fɔ drɛb am go nia. So a whole lot of schools dɛm ɛn Catholic schools dɛm, yu no, bin stat fɔ divɛlɔp in dɛn zones dɛn de. So na in mek we wi de tɔk ɔf pipul dɛm we bikɔm mɔ educated na Salone, na di Creoles dɛm, di Mendes dɛm ɛn di Limba. Na afterwards, di Temne man dɛm fala suit, ɛn di Fula dɛm, et cetera, et cetera. Yu no? So na dat tin na mi yon ed fɔ naw. Ɛn naw lɛ wi kɔntinyu bɔt dis uman. Lɛ a kip bak dis mɔni, lɛ i nɔ lɔs. Bikɔs i nɔ izi fɔ gɛt. A go fɛn we fɔ chenj am. Yu no, lɛ i go na pɔkɛt wan tin, lɛ i nɔ lɔs. I nɔ bɔku ya, i nɔ bɔku. Una nɔ tray am. Una nɔ tray am. Anyway, Constance Agatha Coney. Dis uman, una lisin to in istri smɔl. 20 leones, di not. Na a educationist, yu no, a ticha, ɔlso na a politician. Wi de tɔk ɔf dis uman in istri. Na during the pre and the post-colonial, yu no, days insay Salone. Dat min di tɛm we di colonial masters dɛn bin de ɔntil di tɛm we wi gɛt wi independence. Yu no, di post. Na dat dɛn kin ɔlwez de rifa to, di pre ɛn di post. Yu no? So dis uman, i bɔn 1918. 1918. Ɛn istri ɔ wetin, yu no, mi gɛt frɔm mi yon risach, nationality, i se a British subject, but also a Sierra Leonean. A British subject, but also a Sierra Leonean. Naw a de tray fɔ mek sɛns out of wetin wi de tray fɔ tɔk. Ɛn dis uman na bin di fɔs mayor, di fɔs uman, o, nɔto Aki-Sawyerr na di fɔs uman o. Dis uman na di fɔs mayor na Freetown. Ɛn yu no se we i kam to mayorship na Fritɔŋ, mostli na di Krio dɛn gɛt am. Nɔbɔdi nɔ go ebul kɔntɛst wit dɛn na Fritɔŋ we i kam to mayorship. Yu no? So na di fɔs uman we bikɔm a meyɔ insay Fritɔŋ. Egen, di nashɔnaliti conflicting. A British subject and a Sierra Leonean. The Creoles, again, a descendant of the free slaves, the Jamaicans, you know, the Barbadians, you know, and the Black Nova Scotians. Wi bin dɔn de diskɔs ɔf dɛn grups dɛn de, yu no, di Black Nova Scotians, di fri slev we, yu no, di Jamaicans dɛn ɛn di Barbadians dɛn, ɔl na dɛn wi kin se na di Creoles dɛn. Dɛn mixture of groups dɛn ya, na di Creoles dɛn. Ɛn dɛn mixture of groups dɛn ya, meaning that na bin previous slaves dɛn we dɛn bin dɔn tek na Africa, we dɔn go reside na di diaspora, we dɔn go bɔn pikin dɛn de ɔlso. Dɛn pikin dɛn ya, dɛn bɔn insay slavery. Yu no, sɔm ɔf dɛn naw wi kin se na Americans dɛn, bɔt di Amɛrikan man sɛf nɔ bin plan fɔ klem dɛn. So most ɔf dɛn bin de tray fɔ muv awt bikɔs dɛn English, i nɔ bin sɔlid ɛniwe. Na bin dat broken English. So na in mek sɔm ɔf dɛn we dɛn no se Africa, sɔm stets na Africa dɔn bigin gɛt dɛn independence, yu no, dɛn fil lɛk se i bɛtɛ ɔf fɔ kam na Africa ɔ Jamaica dan ste ova yanda. So dɛn slaves ya we wi de tɔk ɔf, di Creoles dɛn, na descendants of ancient, wɛl, wi nɔ yuz ancient, yu no, ɔf di ancestors dɛn, dɛn grani, dɛn granpa, great granpa dɛn we bɔn, yu no, we bin dɔn bɔn dɛn. Yeah. So naw lɛ wi kɔntinyu. So dis uman, na i bilɔng to dis grup. I bilɔng to dis grup. So a biliv se in yon pipul dɛn kɔmɔt, wɛda na Jamaicans ɔ di Barbadians ɔ di Nova Scotians, kam Salon. Ɛn mebi na ya dɛn bɔn dis uman. Mebi na ova yanda na Britain dɛn bɔn am, wi nɔ ɔndastand. Istri nɔ wan tɛl wi a klia pikchɔ. A nɔ de tray fɔ kriet a negative incitement to, a jɔs de opin thoughts dɛn fɔ lɛ wi lan. Yu no? So naw lɛ wi kɔntinyu. Lɛ wi kɔntinyu ɔn dis uman in istri. Yu no, insay 1935, dis uman bin go London. Insay 1935, frɔm Salon, i go London. Fɔ wetin? Fɔ go lan, fɔ go tren fɔ bi a ticha. So insay London, i nɔ tu te, i go ovasi bak fɔ go stɔdi vocational, yu no, education. Yu no? Bɔt i nɔ go te de bikɔs ɔf racism. Yu no, i nɔ bin lɛk wetin de go ɔn insay Amɛrika bikɔs ɛnitin de racism, discrimination ɔ segregation, i bin vɛri ay. So i ritɔn bak insay London. Dis uman. Wayl i ritɔn bak insay London, yu no, insay 1936. Imajin naw, i go London 1930. So arawnd 1930 to 1936, i bin dɔn go na di US. Arawnd 1936, i dɔn kam bak na London. Wɛl, insay London naw, dis uman involv in difrɛn difrɛn grups dɛn, yu no, based on di national struggles dɛn ɔ di nationalist struggles dɛn we de tek ples wit uman dɛn, especially, yu no, insay Salon. So i ritɔn bak na Salon, bɔt bifo i ritɔn bak na Salon, i gɛt mared. I gɛt mared to a gentleman, ɛn dɛn ɔfa am a pozishɔn fɔ kam Salon, fɔ kam bi a prinsipal. Yu no? So wit da opportunity de, i lɛf London, i kam bak Salon, yu no, fɔ kam bi a prinsipal na, yu no, a Black-led African Methodist Episcopal Girls Industrial School. Yu no, Episcopal Girls Industrial School. Yu no, so i kam bikɔm a prinsipal pan dis institution. Ɛn dɛn se which this institution grow rapidly, yu no, ɛn i bin ɔlso gɛt di talɛnt fɔ du fundraising, et cetera, et cetera. Yu no, so a gɛs in bin kam fɔ impawa di uman dɛn. In bin kam fɔ impawa di uman dɛn. Ɛn dis na bifo indipɛndɛns naw, bifo indipɛndɛns, bifo 1961, yu no. So lɛ wi kɔntinyu wit dis uman in istri. So arawnd, lɛ wi se naw, arawnd di 1960s, yu no, SLPP bin de tray fɔ Dat min se na bin a mɛmba ɔf SLPP. Lɛ wi nɔ jɔs se SLPP bin de tray fɔ kɔltivet am. Dis uman na bin a mɛmba ɔf SLPP. Yu no, na bin a strɔng mɛmba ɔf SLPP. Ɛn i bin de tray ɔlso fɔ gen in yon stebiliti within di pati. I bin de tray fɔ du dat. Yu no, i ritɔn bak om frɔm London, we SLPP win insay 1996. I ritɔn bak om frɔm London 1998. Yu no, a min, insay 1996. I ritɔn bak frɔm London insay 1996 ɛn op se mebi di pati go ebul fɔ gɛt a pozishɔn. Lɛ a put dis stori prɔpa. Yu no, na bin a strɔng mɛmba ɔf di pati. Ɛn dis pati we de tɔk se SLPP, di fawndeshɔn usay i rili stat, na di nɔt. Na Bonbalaya. Na bin a mikschɔ ɔf pipul dɛn. Mɛnde, Timni, Kriol, name it. But in those days, i nɔ bin izi fɔ mek dɛn jɔs aksɛpt di Kriol man, bikɔs dɛn no se nɔto, yu no, a true breed, wi kin se. Yu no, if a disrɛspɛkt ɔ insɔlt ɛnibɔdi, mi apology. Bɔt na dat bin de tek ples. Yu no, dɛn bin no se di Kriols dɛn nɔto a true breed ɔf di grɔn, nɔto rial netivs dɛn. So dɛn nɔ bin de rili de ɛnkɔrej mɔch ɔf di Kriols dɛn insay politikal afias. Ɛn anɔda tin we, yu no, anaylet dis uman, bikɔs na bin a fimel. Yu no, dɛn nɔ bin de ɛnkɔrej ɔlso uman dɛn fɔ patisipet insay pɔlitiks. So arawnd 1996, afta dis uman dɔn de tich, bɔt i bin de go bak ɛn fɔt. I de go bak ɛn fɔt na London ɛn kam bak, bikɔs insay 1974, i go bak na London, yu no, 1976, te i ritɔn bak, i ɛnd ɔp fɔ go bak, 1996, i kam bak, i nɔ bin ɛva stebul insay Salon. I bin de kriet impakt, bɔt i nɔ bin ɛva stebul. A wan ring dat na una yes dɛn. So '96, SLPP nɔ bin ebul gi am wetin i bin de ɛkspɛkt, mebi a pozishɔn we fɔ dɔn divɛlɔp, yu no, in karia per se. So at the end of the day, arawnd 1998, i go bak na London. I ritɔn bak na London. Very devastated. Verily, yu no. Ɛn dis na bin a trajik ivɛnt fɔ dis uman ɔ widin dis uman in layf. Bikɔs ɔl in layf, i dɔn de travul go London, ovasi, go gɛt smɔl ɛdyukeshɔn, mared to a Kriol, kam Salon, dɛn mek am in prinsipal. Ɔlso, i bin de advoket ɔ a aktivist fɔ fimels dɛn, di paynia fɔ di divɛlɔpmɛnt ɛn, yu no, di ikwaliti ɔf fimels dɛn ɔlso, yu no, di ɛmpawamɛnt ɔf uman dɛn. Bɔt i nɔ bin kɔnsistant to mi. Dɛn ɔlso, wi kin se na a jɔnalist, na a aktivist, na a jɔnalist. Yu no, most jɔnalist dɛn adɔ dis uman ya. Yu no, Agatha. Most jɔnalist dɛn, yu no. So, i mek a difrɛns? Na a kwɛstyɔn. Ɛn dis uman day, yu no, insay February the 21st, 2000, at the age of 81. Yu no, i strɔgul wit colonialism and also, yu no, gaining acceptance from, yu no, the colonial, gain acceptance from the colony in Sierra Leone. Na so dɛn stet am. Excuse me, pardon me. So, yu no, i strɔgul wit tu tin dɛn. Colonialism and also the acceptance in the colony of Sierra Leone. Nɔto mi tɔk am o, na wetin dɛn stet. So, i de go tru di strɔgul dɛn wit di kɔlɔni ɔf Sierra Leone, not fully accepted bikɔs dɛn no se nɔto a full-fledged, yu no, netivs dɛn, di indigenous dɛn, yu no, na so wi kin put am. So, but all of a sudden naw wi gɛt am na wi 20 lion bil, 20 lion bil, 20 lion bil, yu no. So a nɔ no if i rayt, lɛ a sho una egen di bil. A jɔs de opin una tɔts dɛn o. 20 lion bil. Yɛ. Bɔt i dɔn sav as a meyɔ. I dɔn sav as a meyɔ. Yu no. So, a nɔ no egen wetin de biɛn dis. Yu no, a rɛspɛkt gɔvmɛnt in disizhɔn. Wi nɔ go kwɛstyɔn gɔvmɛnt, yu no, in ɔtɔriti, ɔ wetin, yu no, His Excellency Dr. Julius Maada Bio, we mek di kabal disayd fɔ yuz dis uman as a figɔ fɔ de na wi kɔrɛnsi ɛn wan ɔf wi dinɔmineshɔn dɛn, ɛn na di ayɛst dinɔmineshɔn dɛn. Bɔt wetin a de tray fɔ se, wi nid fɔ gɛt Sierra Leoneans dɛn we go fit dis katigɔri. So dat mek wi nid pipul dɛn we de tray fɔ, yu no, liv a lɛgasi. If yu kam fɔ wok fɔ di pipul dɛn, yu rili lɛf tru lɛgasi. Na una fes dɛn go de de pan dɛn kayn, yu no, denominations dɛn ya. A true born Sierra Leonean, yu no, a true fighter, yu no, fɔ di grɔn, yu no, fɔ di kɔntri, yu no, fɔ di sistɛm, fɔ liberate di pipul dɛn out of dɛn poverty dɛn ya. Yu no, out of dɛn poverty dɛn ya. Bɔt wi nɔ gɛt ɛni sober-minded leader up to now. Yu no, di only wan wi kin claim ɔf Bai Bureh. Bɔt wi nɔ tu no mɔch ɔf in istri. Wi no se nɔmɔ na bin chif, na bin lida na di kɔmyuniti. Yu no, at the end of the day, i gɛt fɔ lid di rɛvolushɔn, yu no, against the UNTAGs, yu no, ɛn wi no smɔl ɔf Sengbe Piah. So ivin do wi nɔ gɛt a long history, ɔ mebi di colonial masters dɛn dɔn mas ɔl wi istri, ɛn up to now, Salon nɔ gɛt ɛni laybrari fɔ bigin de wok ɔn istri, bikɔs wi stil nɔ valyu istri na dis kɔntri ya. Nɔbɔdi nɔ valyu istri, yu no. Wi nɔ gɛt ɛni istri museums dɛn. Wi nɔ gɛt ɛni istri buks dɛn. Wi nɔ gɛt ɛni bɛtɛ raytas dɛn. Di raytas dɛn we wi gɛt, dɛn politikal, yu no, na jɔs fankaba tin dɛn dɛn kin rayt abawt. So ɛvritin jɔs fucked up. A yuz da wɔd ya. So pikin dɛn, the next generations to come, we dɛn bigin de aks, aw 5 ɔ 10, 20 years bin de frɔm naw, ago? Wetin yu go tɛl dɛn? Wetin yu go yuz fɔ bak am ɔp? Yu no, yu go tɔk o, bɔt wetin yu go yuz fɔ bak am ɔp? Ɛvritin lɔs. Ivin yu rayt naw tide, if dɛn tɛl yu se pul a pikchɔ we yu bin tek 20 years ago, yu nɔ gɛt am. Bikɔs yu nɔ tink se i valuable. Yɛ? Nɔbɔdi nɔ ebul kip istri. So naw lɛ wi kɔntinyu. So naw dat na bɔt Agatha, yu no. So wan tin we significant, anɔda highlight, wi no se na bin SLPP mɛmba. So wi nɔ no if na dat na wan ɔf di rizins dɛn mebi dɛn yuz am, yu no, as a image, yu no, fɔ riprizɛnt wi 20, yu no, leones denomination. Ɔ a nɔ no bikɔs ɔf na in wok we i bin dɔn du previously, yu no, na Salon we mek dɛn put am. Bɔt dis uman is significant enough igen? Na mi kwɛstyɔn dis. Yu no? It's significant enough? Yɛ, lɛ wi kɔntinyu to di nɛks ya. Lɛ wi nɔ gɛt dik pan dan de. Di las wan fɔ dis mɔnin, na di ali mɔnin kɔfi dis. Yu no, a op se a nɔ mas nɔbɔdi in toes. A jɔs de opin thoughts dɛn. Yu no, a rɛspɛkt di currency. Yu no, a valyu am. Yu gi mi am rayt naw, a de kip am, a de yuz am. Yu no. Bɔt wi nid fɔ opin thoughts dɛn. Di pipul dɛn tink. So di nɛks regime ɔ di nɛks lida dɛn ɔ di future leaders dɛn we wi gɛt fɔ gɛt na Salon, una gɛt fɔ go de tink ɔf ɔl dɛn tins de ya. Yu no, attributes dɛn we significant fɔ lɛ wi put pan wi denominations dɛn. Yu no? Wi nɔ de du am bikɔs ɔf ɛni sentiment issues ɔ political, yu no, sentiment. Wi fɔ du am bikɔs i needful. I nɔ mata udat i bi. I kin bi Mende man, i kin bi Fula man, i kin bi Temne man, i kin bi Limba man. I nɔ mata. Bɔt lɛ i bi a Sierra Leonean. Yu no, na dat wi wan si. Lɛ wi bi prawd. A mɛmba Coming to America, Akeem. We Akeem de ovasi, i go mit wit sɔm ɔf in savants dɛn. Yu no, dɛn go wach gem agens di ledi we i want. Dɛn go wach gem. So, yu no, di pipul dɛn, dɛn mɛmba yu man, yu no, frɔm bak om, bɔt ɔlso Akeem in fes bin de na di currency ɔf dɛn mɔni. Yu no, so dɛn valyu, yu no, dɛn lida, ɛn i bin gud to di pipul dɛn, Zamunda. That's not Coming to America. Then dis nɛks wan, yu no, di Nigerian dɛn billionaire, Nigerian, ɔ di Nigerians dɛn billionaire, we nem Mr. Ned Nwoko wit di NWOKO, ɔ Woko, yu no, a nɔ no if dɛn pronouns di N, Nwoko, Nwoko. Yu no, Nigerians dɛn, dɛn gɛt surnames de ya, yu no. Bɔt anyway, Ned Nwoko, yu no se dis man ya, i mared to Regina Daniels. Dis yɔŋ gal we wi ɔl dɔn wach na fims dɛn frɔm we i yɔŋ de kam ɔp. Bɔt o, mɔni, the power of money. Sɔm man de pɛmplɛ sɔntin te at the end of the day, yu no, as lɔng as mɔni de, di famili go gi we da pikin de. Dɛn gi we da pikin de. Regina, dɛn gi we yu to dis paya ya. Man lɛk mi, a blɔdi. Lɛ a drink fɔs mi kɔfi. A blɔdi. Yu no, a yɔŋ bɔy dɛn fɔ fɔgɛt yu bay naw. Yu no, yu fɔ go de go, yu fɔ go de ɛnjɔy yu yɔŋnɛs fɔs. Yu mared tu sun. Di gay nɔ gi yu chans sɛf. I nɔ gi yu chans. Ɛn di man, i gɛt wayf dɛn. Nɔto wan gren wɛf, i gɛt wayf dɛn. Na a bilionɛa. So what are the new rumors? Dis man, lɛ i tek tɛm o, bɔt i se nɔto tru ya. I se nɔto tru. Wetin dis man Ned, dɛn dɔn akyuz am se, udat i lɛk na Emmanuel. A no se una no udat na Emmanuel, di kɔmidian. Emmanuel Samuel, ba, yu no, di yɔŋ gal nem. Emmanuel, Emanuela, Emanuela. Na dat ɔlman no am fɔ. Emanuela. Dɛn se dis man dɔn bigin de put say pan Emanuela. Na Emanuela na in nɛks. Na in i want. I tan lɛk se i lɛk pekito dɛn. As yu de 18 so, i dɔn go pul yu na yu pipul dɛn os. Mebi if a nɔ lay sɛf, mek yu 16. Fɔ gɛt mɔni na sɔntin, yu no, bɔt wan de tɛm go dɔn, wi go ol yu to akawnt, yu no. A wɔnda if dis pikin Regina fɔs bifo a kɔntinyu, if i nɔ bin de mɔlɛst dis pikin ya frɔm we i yɔŋ, yu no, mebi frɔm we i 15, mebi frɔm we i 15, bin dɔn go tay kɔla fɔ am, bin dɔn de kamp dis pikin ya, yu no, as i 18 so na i mek am ligal, yu no. Dɔn kɔntinyu. Na Emanuela na in i wan go fala. Bɔt i dinay di akyuzeshɔn ya. Se nɔto so i bi. Bɔt di ɔda tɔk we a yɛri, di man tɔk se if na Emanuela i want, i se nɔto di perɛnt dɛn sɛf i de go mit. Se na Emanuela bembe i de go mit. Na Emanuela beng i de go mit. Yu no, i de go bɛl se, "Bebi, I want you, kam bi mi ɔda wɛf," bikɔs i gɛt wayf dɛn. Bɔt Regina nɔ go tɔlaret dis. Regina Daniel se, i post am na in pej, na in IG pej, se na lay. I se in ɛn Samuela sɛf na padi. Se da rumɔ de na lay, na lay. Yu no se uman dɛn, yu no, dɛn de nak chɛst. A gɛs Regina bin de blɔf wit di ring. Di ring, yu no. Ɛn we i bigin blɔf wit di ring, ɔda uman go kam fɔ mek shɔ se dɛn bak gɛt dɛn yon ring. So da sho ɔf we i bin de sho ɔf na di midia, mebi na in mek am. Bɔt a nɔ tink se Emanuela go go fɔ Pope bo. Pope gɛt mɔni. A no se i kin bay ɛnitin fɔ dɛn pikin dɛn ya. Big ful dɛn, yu no, jɔs asɛpt smɔl bikɔs yu nɛva no. Dɛn bak nɔ bi se jɔs naw i invɔlv pan wan ɔf dɛn tɛrɔrist grup dɛn ya. I yɛri Tazmo de bash in nem. I se, "Lɛ a sɛn sɔntin oba ɔnda fɔ Tazmo." Yu no, i dɔn de pas mak pan mi. Bɔt kɔmɔt biɛn dɛn pekito dɛn ya. Kɔmɔt biɛn dɛn pekito dɛn. Beg ya. Na Salon yu fɔ bin de, mebi Fatima Bio fɔ dɔn arɛst yu. Hands off our girls. If i pɔsibul. If i pɔsibul. So insay oga sistɛm ɔ insay Nigeria, we gɛt mɔni, yu bawnd fɔ du ɛnitin. Yu no? Dɛn pɛmpɛ dɛn pikin dɛn sins we dɛn smɔl. So Regina Daniels, yu nɔ go bi di las ya. Dis man, te i day, i go kɔntinyu fɔ chɔch pekito dɛn te i go na grev. Yu no, ɛn in mɔni, a nɔ tink se una go kɛr am go. Na man we nɔ ful ya. I nɔ ful o. I go kamp una, i go spɛn pan una, bɔt di mɔni, una nɔ de go wit am. Una nɔ de go wit am. So big up to una, big up to Mr. Ben Kaifala, na we stat wit dis mɔnin. Yu no, dɛn mineral tank de, a fes kam wan fɔ Tazmo bo, a nid wan. Na ren sizin, lɛ misɛf go de ful ɔp mi tank. Bɔt a de op se we dray sizin kam, yu no, adishɔnal risɔs dɛn go de fɔ asist wi. So gud mɔnin to una, big up egen, ɛn wi go link ɔp in anɔda ɛpisod. Stay blessed, Jah bless. Fire!